Heddiw, mae'n ddiwrnod iechyd meddwl y byd. Mae'n gyfle i ni gyd allu siarad am iechyd meddwl yn agored gyda'n teulu, ffrindiau a bobl dyn ni'n gweithio fo. Dyn ni angen cael gwared o'r stigma yma bod iechyd meddwl yn peth drwg a bod ni methu siarad amdano fo. Achos y gwir ydy, dyn ni gyd efo iechyd meddwl a dyn ni gyd angen help weithiau. Bod diwrnod iechyd meddwl mor pwysig am bod e'n rhoi'r cyfle i pobl i siarad yn agored amdano iechyd meddwl a'i pryderon heb y stigma neu unrhyw cywilydd sydd wedi cysylltu. Cyfle i bobl ddysgu sut mae pobl yn mynd ati i drin a thrafod iechyd meddwl mewn amrywiol wledydd ar draws y byd. Mae gan pawb iechyd meddwl yn yr un ffordd a mae gan pawb iechyd corfforol. Dylai sgiliau a gwybodaeth am iechyd meddwl fod yn rhan o bywyd pob dydd. Fel da ni'n mynd at y bocs cymorth cyntaf dan y sinc, fel efo ganddo ni bocs sgiliau i ddelio hefyd iechyd meddwl i roi cymorth drwy amseroedd heriol. Y tip fyswn i'n rhoi i unrhyw un ydy i adnabod y pethau sydd yn rhoi hwb i iechyd meddwl chi. I sylweddoli ar adegau yna lle ydych chi yn teimlo'n hapus a gwybod be ydych chi wedi bod yn gwneud cyn hynny sydd yn bwydo wedyn eich iechyd meddwl chi fod yn gryfach. Be dwi wedi ddysgu ydy mae siarad ac agor fyny yn gymaint mwy na ffeindio ateb i wneud pob peth yn well. Mae o'i wneud efo rhannu'r baich yna a bod chi ddim wedyn yn teimlo a'ch ben eich hun achos do ni ddim o ben yn hun a dydych chi ddim chwaith. Pan fyddai'n teimlo fy hun yn dechrau mynd i lawr a bod problemau bywyd yn gallu mynd yn drech nag ei, dwi wedi arfer gweld yr arwyddion hynny a mae rhaid mi ddeud stop. Mae rhaid i mi wneud rhywbeth neu gylcho. Mae pethau bach yn gallu helpu. Felly please, os da chi byth yn stryglo neu mynd drwy cyfnod anodd, estynwch allan at y bobl sy'n o gwmpas chi. Os di'n deulu neu'n ffrind, rhywun sy'n y siop lleol neu'n y dafarn, neu ni fel DPJ. Codwch y ffôn, estynwch allan atyn nhw, achos maen nhw yna i helpu. Da ni fel sefydliad y DPJ yna bob awr o'r dydd, bob dydd o'r wythnos. Just codwch y ffôn. Da ni yna i wrando, i siarad ac i helpu. Ti'n werthfawr, ond mae dy iechyd meddwl di'n bwysig.